ХӀун ду цигахь? Танк ю. Осман, вайша вада веза. Вайшинца мел верг ветта уже. Хьажал, ас цунна хӀун до? Ма хос! Иккхина иза. Гусеница бен ца йогӀу. Zurück! Los, los, los! Help me! Kommunisten werden sterben! Осман! И гусеница даийтича бокъане дӀагӀур варий те и накъост? Вела хӀунда вела хьо, вайшинца дӀакъажаво? Вайшимма ца къажаволу со бакъе. ХӀунда? ЛадогӀала. Achtung! Überprüfen Sie die Waffen! И ва мила ву? Музаев компани белла ву. Рассрочка токхуш сайн клиент ву со, цундела со валан хьоьжуш ларво цара. Поручитель ца оьшу те цунна? Прошлый вахча карош волу цхьана поручитель оьшу аьлла хетий хьуна? Торговая компания «Музаев» своих клиентов не бросает. Пацан, тема чё надо идти? Торговая компания «Музаев». Центр северокавказской рассрочки. Everything I do so instinctive and so passionate.